Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman ke-17, orang-orang yang memelihara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasulullah lahir, maka awal-awal yang menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu ibunya sendiri, yaitu Aminah Az-Zuhriyah At-Tayyibah Al-Afifah, yang melihat akan ayat-ayat kenabian anaknya. Nah, jadi yang pemulaan sama sekali memelihara Nabi, menyusui Nabi itu adalah mama Nabi seorang, yaitu Aminah. Nah, ini pentingnya banyu susu mama itu masuk ke dalam awak anak. Itu pentingnya. Mengapa yuk? Supaya karena banyu susu itu jadi darah daging. Itulah keistimewaan banyu susu. Beda dengan banyu putih. Kalau banyu putih ini menghilangkan haus, banyu putih. Adapun susu itu jadi banyu dan jadi makanan. Berarti al-laban asyrafu minal ma. Berarti susu itu lebih mulia, lebih abdal daripada banyu putih. Ini kada integrasi susu kada. Nggih. Jadi banyu susu itu, karena banyu susu itu minuman iya, makanan iya. Oleh karena itu kekanakan tuh seandainya susu aja tahan dia kada makan pisang. Susu aja tahan dia kada makan bubur. Karena susu itu iya minuman, iya makanan. Kalau banyu ini minuman, kada kawa menempati makanan. Cuma nang langkar tuh ada lagi di atas susu, ngarannya ma'u zamzama, banyu zamzam. Air zamzam itu ulun lihat di kitab menempati minuman, menempati makanan. Yang hebat itu asyifa, menempati ubat. Menempati ubat. Ngintut tuh suku Zurhum. Suku Zurhum itu kabilah dari Yaman. Dari Yaman hendak hijrah ke Syam, Baitul Maqdis, Palestina. Rupanya taliwati Mekah. Di Mekah di situ ada bebinian lawan anak halus namanya Ismail, mamanya Siti Hajar. Ternyata di situ ada banyu Zamzam. Jadi ujar suku Zurhum, jaka kita di sini aja, jaka kita tinggal di Mekah sini aja. Ini ada banyu, lihat. Jadi minuman, jadi makanan, jadi ubat. Nah, gitu. Jadi ujar Siti Hajar, boleh tinggal di sini, syaratnya satu, bebuhan pian kada boleh menguasai banyu Zamzam. Jadi banyu Zamzam ini yang mengelolanya, yang memimpinnya kami dengan juriyat kami. Nah, itu di kitab. Nah, itu oleh karena itu dia tuh Nabi Muhammad lah yang jadi sahibu Zamzam, yang jadi apa yo khadam di Mekah, di Masjid Baitul Haram. Itu karena Nabi Muhammad itu keturunan Nabi Ismail. Gitu. Cuma itulah yang kita sahid banyu susu. Banyu susu. Nah, ternyata banyu susu ini ar-radha yugayyiru taba'. Banyu susu ini mempengaruhi lawan akhlak anak. Ar-radha yugayyiru at-taba'. Taba' itu tabiat. Radha itu radha'ah. Jadi oleh karena itu yang paling penting mudahan kita diisi anak bini-bini, dan mudah-mudahan diisi bini dan diisi anak bini-bini. Mudahan salihah bertaan. Penting benar. Mengapa jadi penting?
Yang saleh itu bukan lelaki aja dituntut. Nggih. Bukan kita suami aja yang saleh. Bini pun harus salihah. Bukan anak lelaki aja yang harus saleh, anak bini-bini pun harus salihah. Mengapa gerang? Karena 75%, nah dengarkan ulun, 75% itu kecerdasan, akhlak, tabiat itu banyak yang mempengaruhi ke mama. Jadi munya mamanya salihah, insya Allah anak cucunya salih salihah gitu tak. Nang nyata dulu ulun lihat di kitab At-Tarbiyah lil wal in'am lil ab. Kaidahnya dua buteng, kaidah berumah tangga. At-Tarbiyah lil tarbiyah itu artinya mendidik anak. Tarbiyah itu rabba yurabbi tarbiyatan, murabi mursid tarbiyah. At-tarbiyah itu lil mendidik anak itu ternyata milik mama. Abah pang guru mendidik juga, cuma abah turun pagi datang sore. Apalagi ketujuh ngapung pasar. Untung ada hari raya, tidak ada pindahan dulu kuitan. Nggih. Turun sungsung banget turun. Pukul 4 turun dah ke pasar, anak guringan. Kena datang anak guringan pulang. Pinta. Jadi jar anak mak kayak pamuha abah jar. Ini kada menyinggung nama dagang ada. Pinta. Artinya sama ini berarti anak itu hampir-hampir nang rancak tak kumpul lawan siapa? Pasti mamanya. Oleh karena itu di dalam kitab At-Tarbiyah itu lil mendidik, didikan itu mama. Wal in'am lil ab. In'am itu memberi nikmat, memberi duit, memberi baju, memberi isangu sekolah, membayarkan SPP. Nah, itu abah. Jangan tak paling bini menimbai lunta, abahnya mahayun anak. Itu ngaranya dunia terbalik. Bini cari duit, ya Allah, laki mahayun anak. Nah, tak paling ngarannya. Jadi al-in'am itu lil ab, memberi nikmat, memberi makan, memberi pakaian, ya kan, beri duit, itu tugas abah. Berarti nang kita sahid akhlak anak, kecerdasan anak itu pasti mengikut lawan mamanya. Jadi kita mengharap mudah-mudahan bini kita di rumah, anak bebinian di rumah, mudahan inya salihah. Amin. Mengapa gerang? Abul Aswad Ad-Du'ali itu wadinya ilmu nahu, penemu ilmu nahu, maulah kaidah nahu, kumpulkan sidin anak. Jadi ujar Abul Aswad Ad-Du'ali, abah nakai sudah berbuat baik lawan ikam lah, tinggal ikam aja lagi ingat lawan abah. Ikam ingatlah lawan abah, abah sudah berbuat baik lawan ikam. Jangan ikam nakai lahir, ikam belum lahir gen abah sudah baik lawan ikam. Jadi ujar nang anak nang beretaan dikumpulkan, anu bah pian berbuat baik lawan kami sebelum kami lahir kayak apa? Kalau sudah lahir kan paham. Nah, dibajui, dimakani, dikilik-kilik, dikindung-kindung, diduduakan. Abah sudah berbuat baik sebelum ikam lahir. Tuh, abah cariakan mama ikam nang solihah. Nah, jadi mencari bini nang solihah itu sudah ihsan bil aulad, sudah berbuat baik lawan anak. Pinta. Jadi mencari bini itu nang penyembahyang, nang katujuh ke pengajian, nang ditindas itu berarti. Jangan kawin lawan kipas angin, jangan. Jangan kawin lawan kipas angin.
cari bebinian yang salihah supaya anak kita saleh salihah. Dalilnya kisah Abul Aswad Ad-Du'ali. Dalil yang kedua, ulun terdapat di dalam babul haid, masalah bebinian datang bulan. Itu ada hadis qudsi. Ujar Tuhan, ya Daud, oh Daud, ana Rabb, ini Tuhan taulah, u'amiludz dzurriyyat bima fa'alal judud. Aku memperlakukan juriyat itu kan anak cucu. Bima fa'alal judud, apa yang diperbuat oleh nenek-nenek, oleh kai-kai. Ketika Hawa memakan buah apa? Khuldi, lalu Hawa datang bulan Hawa memutik buah khuldi, rupanya getahnya keluar. Nah, jadi rupanya awak itu kayak pohon juga, lalu mengalir darah di awak juga. Kenapa? Ya nangar darah haid, mirip lawan getah. Orang manurih itu kan ada kalau getah. Nah, itu keluar darah yang artinya anak bebinian itu disebut jariyah. Ya jariyah, wahai anak perempuan, mengalir inya. Jariyah tuh mengalir. Nah, apa yang mengalir? Darah mengalir. Saben bulan keluar, inya seminggu. Nah, dia minta. Lalu anak cucunya bebinian pun datang bulan juga. Nah, pegerang gara-gara gawian ini memakan buah khuldi. Jadi u'amiludz dzurriyyat bima fa'alal judud. Jadi nang hadir di sini pian penting banget bisi anak bebinian inggih sakulahakan agama, sakulahakan setinggi-tingginya. Jangan kita berpikiran sama ini. Anak bebinian tuh kan aja di dapur jajar. Jangan. Mun kawa anak bebinian tuh pintar. Anak bebinian tuh cerdas. Supaya cucu kita pintar cerdas. Mama Nabi Aminah, kada aneh Nabi Muhammad itu disebut Muhammad Al-Amin. Nabi Muhammad itu kan Al-Amin. Mama Nabi Aminah. Mengapa Nabi Muhammad disebut Al-Amin? Karena diisi mama Aminah. Berarti kan anaknya kada aneh amanah, karena mamanya amanah. Nah, sama itu. Jadi mudahan paham insya Allah. Jadi sekali lagi 75% kecerdasan, budi pekerti itu mengikut mama. Oleh karena itu kita menuntut bahwasanya bini-bini kita, anak-anak kita bebinian, mudahan inya alimah abidah salihah. Amin ya Allah. Nah, sambungannya ulang. Kemudian Suwaibatul Aslamiyah disusui oleh Suwaibatul Aslamiyah Bani Aslam, Maula Abi Lahab. Maulah tuh budak. Ya bahari itu ada budak. Mantan budaknya Abu Lahab menyusui Rasulullah. Yang ia juga menyusui Sayyidina Hamzah, pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi Muhammad lawan Sayyidina Hamzah itu desanak sesusu. Desanak sesusu. Ulun ni pian kada tahu panglah. Di sini ada doktor kah? Ada dokter di sini? Angkat tangan. Ada dokter? Atau pensiunan dokter kah? Umpama ada. Kadada kah? Ulun betakon lawan pian jenah nang hadir di sini. Ada orang kawin. Ada orang kawin. Lalu berpuluh-puluh tahun kada diisi anak. Paham? Kada diisi anak. Nggih. Lalu ada di rumah sakit. Siapa hakon maadopsi kah ternyata? Maadopsi anak. Nah, maadopsi anak. Gitu.
Ujar orang wah ini jadi anak apa? Anak angkat. Nah dinta. Cuma ingatakan anak angkat tuh binnya tetap bin kurang, jangan bin seorang. Kena ngalih kena warisan segala kawin macam-macam. Nah dinta. Ada Habib mengaku Habib ada boleh. Pamela mendirulan. Nah dinta. Jadi binnya tetap bin orang asal gitu nah. Nah jadi ketika kita mengadopsi anak, mengadopsi anak, nah kayak apa caranya supaya anak itu dasar jadi anak seorang? Nah yang ulun takunakan mun ada sini dokter, kawalah diusahai bebinian nang kadebetianan itu entah ubat entah itu suntik supaya susu itu bebanyu. Kalau lalakian nyata adalah bebinian. 4 betakon kawalah. Pon kawa. Ada suntiknya. Kawa jebul alhamdulillah. Kawa. Gitu. Anu dokter pian? Lain. Itu keluarga dokter, kawannya dokter. Ada suntiknya jar. Maksud ulun sama ini. Ini kita di dalam kitab fikih, dengarkan ulang. Apabila 5 kali menyusu, dulu 10, cuma dinasah, lalu menjadi 5. Nah bercapat tuh jadi mama angkat. Nah kehendak ulun sama ini. Jadi ketika mengadopsi anak, ya kah, di rumah sakit, dengan catatan mengadopsi anak itu umurnya harus 2 tahun ke bawah. Jangan mengadopsi anak di atas 2 tahun. Paham? Itu baik mulai panti sekali. Panti asuhan, panti anak yatim. Paham ya? Ini anak jadi anak nih. Nya orang yang menyusu itu syaratnya harus 2 tahun ke bawah. Punya 2 tahun ke atas kada mau jadi mama susu. Pinta. Ulun bulan puasa, cuma bukan puasa tadi. Hendak ke masjid dikawai orang guru anor singgah satu mat singgah julun apa 4 betakun guru anor lah bujur lajar laki menyusu ke bini jadi mama inggih rupanya menyusu sok sidin inggih bujur lah aja jadi mama punya jadi mama guru aja kayak apa kita aja mengumpuli bini kan mama kada boleh dikumpuli. Bujur juga punya jadi mama. Jadi ujar ulun sama ini syarat orang yang jadi mama 1 harus ada banyu susu. Tadi ada kawa disuntik. 2 yang kedua orang yang menyusu harus 2 tahun ke bawah. Berarti punya sudah bahasa singot. Jangan tersinggung bahasa singot. Kada mau jadi mama biar nang 5 kali menyusu. 5 kali menyusu itu bukan 5 kali mengonyot, 5 kali menyusu tak guringnya. Nah linta ibarat tuh pulang kayaknya beberapa jam pulang nyusu pulang. Nah 2 linta lain nang 5 kali mengonyot tuh kecepatan banget. Paham ya kalau? Nah linta. Nah maksud ulun tadi kayak itu. Jadi ada suntikannya aja, lalu disuntik, lalu kayaknya timbul banyu susu. Anak yang di bawah 2 tahun yang diadopsi susui. Padahal kan lain anak seorang, anak angkat, anak adopsi. Susui sampai 5 kali selesai. Seumur hidup tagatuk kada batal, seumur hidup berduaan kada haram, seumur hidup kada boleh kawin. Paham? Munya kita mengadopsi anak kada disusui inya balik seorang kada bakar rudung haram berduaan kada boleh. Paham ya kalau pandirolan itu kan. Jadi nang langkar tuh kayak itu guru jar munya nang di atas 2 tahun munya di atas 2 tahun iya tadi anggaplah mau olah panti asuhan dia munya perlu jangan saikong banyak ke. Ya Allah, kemudian sugih. Kada beenak sugih. Bawa di rumah beli 6 anak yatim. Itu cuma tetap jaga aurat.
jangan berduaan punya anak bebinian yatim. Kalau bini kita jangan berduaan lawan lalakian tadi punya sudah balik. Itu penting dijaga kita. Nah jadi sekali lagi 5 kali menyusu itu hukum kuitan. Siapa? Suwaibatul Aslamiyah, budaknya Abu Lahab. Gitu. Oleh karena itu ulun lihat jazaul laban al-laban. Balasan susu itu susu. Kada mau air susu dibalas air tuba. Pasti air susu dibalas susu. Oleh karena itu di dalam Fathul Mu'in i'anah talibin nggih mimpi lawan Abu Lahab. Napa mimpinya? Mimpi bermimpi bertamu Abu Lahab. Ternyata Abu Lahab itu setiap malam sanayan, hari sanayan itu Allah kadang menyiksa. Dan Abu Lahab itu maisap susu yang keluar antara ibham dengan sababah. Itu lunjuk nih sababah, musabbihah. Ini ibham sama ini. Rupanya ada banyu sini keluar. Cuman yang ibat tuh bukan darah, susu. Sama ini. Nah, dinta. Oh, Abu Lahab. Aminah beranak, anak kamanakan ikam lahir. Ujar Abu Lahab, lalaki bini-bini, lalaki. Nah jadi karena memberi kabar gembira, ikam Suwaibatul Aslamiyah kumerdekakan. Orang bahari itu dinto saking kahimungan tuh. Jadi bebinian punya anak betagi-tagi lawan laki, jangan rahatan laki nang sare kuyo, laki gembira hanya betagi. Dinta. Apabila gembira, paham ya? Malam sanayan, malam Jumat itu malam gembira hanya nukar karudung jalaki ini laki ngeratan bulik datang lapah. Jadi saben malam sanayan, hari sanayan merdeka dari api neraka. Berarti satu sudah. Yang kedua maisap banyu susu karena menyuruh Abu Lahab. Ujar Abu Lahab, ikam Suwaibatul Aslamiyah lah susui Muhammad tuh susui. Berarti jazaul laban bil laban. Jadi ada 2 nikmat yang diperoleh Abu Lahab. 1 minum banyu susu, 2 itqun minan nar hari senayan. Apa amalannya? 2 memerdekakan budak Suwaibatul Aslamiyah, 2 menyuruh Suwaibatul Aslamiyah menyusui Nabi Muhammad. Berarti susu balas susu, merdeka balas merdeka. Jazaul amal bijinsil amal. Balasan itu setimpal dengan apa yang digawi. Kita punya senyum, insya Allah balasannya senyum. Ya Allah, kita kasar lawan orang, orang pun bisa kasar lawan kita. Nyaman yarham yurham, man yu'ti yu'ta. Siapa memberi inya diberi, siapa sayang inya disayang. Itu sunnatullah itu. Kita punya bakti lawan kuitan, anak kita gin bakti lawan kita. Jadi punya kita kada usah behiri. Pian nih mak, aur ulun hadisuruh ading pulang. Itu kalimat nang salah nang keluar di muntung anak. Yang bujur tuh sama ini, mak, nang apa lagi suruhi ulun. Jangan ading, ulun haja maras ading. Wah itu nang harat. Ini kada behiri. Ulun terus disuruh. Kita ini punya bakti, anak cucu bakti lawan kita. Nyaman amila salihan paling nafsih. Siapa beramal salih untuk dirinya. Untuk dirinya. Santri membalikakan sandal guru. Sandal guru itu lain ditilentangkan, dibalikakan. Dilentangkan abut pulang mana sandal jadi. Cinta. Tiring kena anak cucu pian kena ada nang sandal dipalingakan juga. Nah, itu. Mengapa gerang? Ada anak cucu nang alim kena. Nya balasan bebalik sandal tuh bebalik sandal. Nah, sejenis kalau ngarannya. Nah, itu. 2 sudah. Yang ketiga, kemudian yang menyusui Nabi Halimatus
Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ini orang Baduy, orang Badawi, orang kampung, orang dusun, menyusui Rasulullah dan memeliharanya di kampungnya. Kampung pula ngarannya kampung Bani Sa'ad bin Abi Bakar, sampai 2 tahun umur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ampih menyusu 2 tahun. Jadi Halimatus Sa'diyah talawas 2 tahun menyusui Nabi. Itulah adat orang Arab. Mengapa yo Nabi Muhammad tinggal di kampung? Ulun lihat di dalam kitab itu jar bahasa Arab Badawi itu lebih lembut daripada Arab di kota. Sama itu. Jadi pandir Nabi Muhammad tuh halus. Karena barangkali itu pang keistimewaan kampung. Kampung tuh. Ngaran kampung. Beulun, bepian. Bahasanya bahasa lembut. Nah, jadi Nabi Muhammad tuh mengapa Tuhan letakkan di Bani Sa'ad, Arab Badawi, ternyata bahasa Arab Badawi itu jar lebih alyan, lebih lembut daripada Arab di kota. Pasti kedua-duanya, cuma pasti dengan lembut-lembutnya. Nah itu bahasa sama itu. Pian tiring ngamunya arah ke hulu sungai, jangan bahasa terlembut lawan lagu-lagunya. Kau litoh hajar. Nah itu kalau waza nya alabio amuntai hulu sungai itu nya sasar ngarannya gin hulu sungai. Sungai itu padang apa? Padang banyu. Banyu itu lembut kada. Nah kemudian ulang sambungannya berapa tahun? 2 tahun menyusui Dinta. Yang memang dasar 2 tahun udah menyapih anak, menyusui anak tuh inggan 2 tahun. Jangan lebih pada 2 tahun. Kecuali sepakat 2 laki bini atau inya gering. Pinta. 2 tahun. Batasnya haknya tuh haula ini ya sampai 2 tahun. Pinta. Ya nang diampi nang nyata dulu begigi. Igut. Iya nang diandaki ginco, diandaki minyak angin. Ada nama andeki penawar sampai pahit. Di ada ampihnya nyusu. Nah, atau orang bahari itu dintulah kada gegampangan bebinian nyusui anak. Gitu tak. Abahnya kau sama Arya. Anaknya mah ikut. Gitu tak. Arab Badawi itu ternyata itu pangka istimewaannya tuh lah. Bi Rasulillah wal badawi warijalin min bani alawi. Bi Rasulillah Baduy, Arab Baduy itu Arab kampung. Cuma keistimewaannya lembut. Bahasa tuh lembut. Gitu. Cuma min plus, ada min ada plus. Kota ini pulang keistimewaannya ada ibaratnya akal kecerdasan tuh kota. Oleh karena itu bukitnya wani ya, bukit tuh kan ada cerdas. Apalagi udik, udik sama udiknya wani ya. Udik tuh kan kada pintar juga. Jadi kalimat nang kada pintar tuh 2, 1 bukit, kedua udik. Keduanya daerah kampung masuk ke dalam jauh. Nah, itu beda dengan kota. Oleh karena itu kota itu disebut namanya hadar. Hadar itu artinya hadara akluhu, hadir akalnya. Orang kota nih jelas saya dah kalau baca cerdasan cerdas kota. Di situ plusnya pulang. Pahamnya kalau bahasa terkadang agak kasar, agak karau. Nah, itu. Kalau kampung itulah lembut bahasanya seperti itu. Badawi, Baduy, Arab Baduy. Bada tuh nampak bada jahluhu. Nampak jahilnya. Ngaran orang bukit. Lampu hijau kada menyeberang je lagi.
nih jar sudah hijau, aku jadi menghadang pink, ada ke lampu merah pink ngalihai umpama contoh gitu tuh. Nah gitu tuh orang-orang udik tak kuta lain orang kuta. Nah, gitu. Pengalaman tak banyak gitu tuh. Anu ada min ada plus likuli syai'in daun wadawaun. Setiap sesuatu tuh ada lebih ada kurang. Ya Allah. Kalau di kampung tuh gotong royongnya, silaturahminya. Kita di kota nih terkadang pagarnya tinggi-tinggi, hidupnya nafsi. Nggih, terujuk di lorong, anak betampar, sakalinya sagang. Parak rumah. Nah, dinta. Paham ya kalau ada min ada plus. Jadi 2 tahun hampir menyusul. Dan ia tumbuh beserta anak-anak Halimatus Sa'diyah sampai umur 5 tahun. Di kitab itu jer imbah 2 tahun tuh dianjur. Ya perjanjian 2 tahun. Anjur ke Aminah. Aminah, nah anak pian na Muhammad na 2 tahun sudah. Aminah, aku hendak menggaduh lagi. Jadi jar Aminah, iya bawa barang. Merasa juga selama ada Nabi Muhammad di kampung tuh nyaman. Usaha tuh lancar, rezeki itu nyaman. Nah, itu tuh. Hai sohalu halatil barakat, di mana orang saleh begana di situ turun barakat. Nabi Muhammad di kampung Bani Sa'ad, jangan Halimatus Sa'diyah rezeki meningkat, sakampungan ekonomi nyaman. Mengapa gerang? Berkat menggaduh Nabi Muhammad. Gitu tuh. Berkat menggaduh Nabi Muhammad. Itulah keistimewaan di kampung tuh ada orang saleh. Mudahan di rumah kita ada anak cucu nang alim insyaallah. Amin ya Allah. Nah kemudian pulang sambungannya sampai umur 5 tahun. Riwayat di lain 4 tahun. Nah Pak, Nabi kita ditangkap Jibril lawan Mikail, dibedah dada Nabi, dibasuh hati Nabi. Nah mulai itu takutan lalu anjur ke Aminah. Kemudian diasuh oleh Aminah sampai umur sebelah. Rasulullah umur 6 tahun. Beliau bersama ibunya berziarah ke Bani Najjar. Bani Najjar itu di Madinah. Guru Bani Najjar itu di mana? Bani Najjar itu yang sekarang jadi Masjid Nabawi. Jadi oleh karena itu Nabi kita hijrah dari Makkah ke Madinah. Itu sebenarnya Madinah itu keluarga Nabi Muhammad. Ulun lihat di dalam kitab Hashim bin Abdul Manaf, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim itu bini Sidin orang Madinah. Hashim bini Sidin orang Madinah. Rupanya berdagang ke Syam, tak kawin di tengah lorong. Namanya Salma. Salma itu anak Ammar. Ammar itu anak Adi. Adi itu anak Najjar. Ngarannya Bani Najjar. Sudah paham? Berarti Nabi Muhammad itu dibawa mama ke Madinah, mak ilangi acil, desa anak mama, acil kan harusnya. Nah, berarti Madinah tuh bagi Nabi kada orang. Nabi kita kada mengatasi benua orang. Nabi itu dasar orang keluarga Nabi orang Madinah, acil karena Salma itu orang Madinah, bininya si Hashim. Hashim orang Makkah. Kawin lawan Salma. Salma itu orang Madinah. Paham? Maka lahirlah Abdul Muttalib, lahirlah Abdullah, lahirlah Nabi Muhammad. Lawan ngapa juga dan ziarah ke kubur Abdullah di Madinah. Mailangi kubur laki. Mailangi kubur
laki. Nah, jadi mak ilangi keluarga plus mak ilangi kubur laki. Kayak pian pama orang hulu sungai, pian tinggal di Banjar, cuma ada di Banjarbaru atau di Banjar, cuma ada kubur kuitan di hulu sungai. Ulun yakin hari raya tuh bisa tak ilangi kubur, bisa tak ilangi kubur. Nah karena kubur kuitan ada, nah dia tetap kubur. Punya kuitan bakubur di sini, iya nak ada ke hulu sungai lagi, kecuali pengantinan, kematian, itu gen mamarina, sapupu nam lagi. Nah itulah silaturahmi orang bahari. Jadi silaturahmi itu ada dua, ada silaturahmi qablal maut, ada silaturahmi ma ba'dal maut. Itu ulun lihat di dalam kitab. Jadi guru Anur 4 batakon bakti lawan kuitan masih kawal lah. Apa ada kawal? Sekalipun kuitan sudah mati, banyakin bersedekah niatnya kuitan, banyakin baca Al-Quran niatnya kuitan, iya kah? Ya, niatnya kuitan. Ada pian di kitab ini mudahan kita jangan kulir beamalan. Ada orang saleh ziarah kubur waktu malam hari, rupanya bebacaan taguring di atas pakuburan. Di dalam guring bemimpin apa? Seberitaan mayat di kubur tuh bangun. Jadi ujar nang bemimpi tuh yaumul kiamat, apakah hari kiamat kah sudah? Kan kiamat itu kan bangunan orang beritaan ke padang mahsyar. Kiamat kah? Jenang dikubur lah, belum kiamat. Napa nih bangunan? Nukosimu, kami berbagi kiriman. Nah dalil kita ma'arwah, kak berbagi kiriman hadiah. Jadi orang mati itu mirip anak kita masuk pesantren. Orang yang di pesantren yang diharap napa? Pasti kiriman. Mikrofon tuh punya di kantor berbunyi rasa kuitan datang. Ada tahu orang kiriman. Sama di kubur tuh kuitan tak. Kami setiap malam berbagi. Nih malam nih berbagi kiriman. Berbagi apa? Berbagi kiriman daripada Sabit Al-Banani. Jadi Sabit Al-Banani 20 tahun yang silam, 20 tahun yang silam liwat kubur sini Sidin membaca qul huwallahu ahad salasuna marratan 30 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Berapa kali membacanya? 30. Pian kena sekali-kali ziarah ke kubur. Kada 3, kada 11. Kada 3, kada 11. Baca 30 kali. Karena punya 3 kali satu Quran. Berarti 30 kali berapa? 10 khatam Quran. Padilahnya tah dinta 30 kali qul huwallahu ahad dihadiahkan lawan nang dikubur nih bebuhan kami sampai wayah ini kada habis pahala qul huwallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan jangan kulir membaca qul huwallahu ahad. Mudahan jangan kulir mengirimi arwah abah arwah mama. Pamailah ni jasa kuitan gana Nabi Muhammad gana sayang lawan kuitan. Nah, nah sambungannya kita lihat 30 kali qul huwallah 20 tahun udah habis berbagi. Ya Allah nang kaya apa 100.000 qul huwallahu ahad. Nah ditata. Nah sudah. Kemudian dibawa oleh kemudian pulanglah Aminah jatuh sakit dan wafat di Abwa. Abwa itu antara Madinah lawan Mekah. Cuma kada jauh dari Madinah ada namanya kampung Abwa. Di situ garing Aminah dan meninggal Aminah. Berarti yatim piatu. Kemudian dibawa oleh Ummu Aiman. Ummu Aiman itu budaknya Abdullah. Karena Abdullah mati kada meninggal warisan kecuali warisannya Ummu Aiman. Ummu Aiman itu budaknya Abdullah yang diwaris oleh Nabi Muhammad.
budak warisan Abdullah ke Mekah dan diserahkan kepada Abdul Muthalib, kai-kai, sampai Rasulullah berumur 8 tahun. Wafatlah Abdul Muthalib, satu riwayat 9 tahun, dan diserahkan Rasulullah kepada Abu Talib dengan wasiat Abdul Muthalib sampai remaja dan berkawin dengan Siti Khadijah. Nah, diminta. Cuma ulun tak baca di dalam kitab manakib Siti Khadijah. Dan mudahan kita bisi bini kayak Siti Khadijah. Amin ya Allah. Siti Khadijah tuh pian Suwaibatul Aslamiyah tuh rancak dikirimi saben bulan. Kena dikirimi beres, kalau bahasa kita beres lawan duit. Mengapa gerang? Karena Suwaibatul Aslamiyah itu mamanya Nabi Muhammad, mama susuan. Aminah sudah wafat sudah. Bagusnya Khadijah tuh. Bahkan ulun lihat di dalam kitab lagi, ketika terjadi kemarau landang, sampai-sampai kemarau tuh sampai ke Bani Sa'ad, ke kampung Halimatus Sa'diyah. Jadi Halimatus Sa'diyah nih ke Mekah, ke kota, mencari Nabi Muhammad, mencari anak-anak. Nah, Muhammad di kampung nakai kemarau, kambing matian. Nah, untuk kambing kurus-kurus, susunya kimpis. Nah, penang diminum, nah penang dimakan. Kemarau. Di kitab itu jad balbala. Rupanya mendengar Khadijah. Nah, Khadijah ini pian cerdas. Ulun lihat di dalam manakib Siti Khadijah. Siti Khadijah memberi Halimatus Sa'diyah arba'ina ganaman, 40 ikung kambing, wabairan, dan saikung unta. Saikung unta 40 kambing. Mak bawa bulik, mak bawa bulik. Mudahan diisi bini nang kayak ini. Ini kuitan seorang gering. Kuitan gering. Hendak memaraki anak. Ya Allah, sekalinya bini bakal cak pinggang lawan laki yo bang ada minto. Kenapa mama di sini? Kena mati di sini. Mati di sini ya. Rupanya mendengar mama hari itu naik taksi bahasa bulik. Sakit hati. Banyaknya pian diisi anak tuh, anak bebinian tuh. Ngapa tak kalah kepian lalakian? Dia serba istilah juga bang, nyaring juga supaya mendengar. Itu ngarannya minantu durhaka. Nah, mudahan jangan diisi bini nang kayak itu. Nana ka duit ka aina beri pang mama pian. Beri. Nana ka duit kan nana ka ni ada tabungan ka ai beri ida sanak pian ipar tah. Ni kada duit ka saurang, kakuitan saurang. Ya kalau kada sanak saurang, malayang kamin tua bakacak pinggang. Itu ngarannya bini malajari laki durhaka. Cinta. Mudahan bini kita insya Allah menolongi kita bakti lawan kuitan. Cinta. Ulun ada membaca kitab susunan Guru Anang Sya'rani Arif, anu tanda-tanda hari kiamat. Ini tanda hari kiamat nih. Tanda-tanda akhir zaman. Napa yuk manusia kaina rapat lawan urang, ranggang lawan kuitan. Rapat lawan urang, ranggang lawan kuitan. Bini itu kan sahibul janbi. Ampun maaf lah. Kita mazhab Syafi'i tagatuk bini apa? Mazhab Syafi'i tagatuk bini apa? Batal. Bini tagatuk laki batal supaya adil. Jangan bebinian aja disambat. Bini tagatuk laki, laki tagatuk bini batal. Satu. Berarti punya batal urang kada urang. Urang kada urang. Tagatuk anak batal kada?
Tagetuk mama, tagetuk mama betal kada? Kada betal. Tagetuk bini mun mati ulang, mudahan sehat panjang umur. Mun meninggal mati laki, bini bolehlah kawin. Asal habis idah boleh kawin. Laki pang bini mati bolehlah kawin. Apa ada boleh? Belum mati aja boleh. Nah, lalakian akur benar. Ya Allah, berarti kan hukum orang. Boleh kita sayang bini, jangan sampai sayang kita maulah durhaka lawan kuitan. Jangan jadi alqamah kah? Zaman Nabi Muhammad kadakawa mati mengucap 2 kalimat syahadat gara-gara durhaka lawan mama. Napa geran sayang lawan bini? Nah, sayang lawan bini ya. Durhaka alqamah. Mudahan kita jangan sampai itu, amin ya Allah. Dan ngarakan ulun yang hadir di sini nah. Jangan ngarakan ulun. Sidin mati anak kada menangis. Mati bini kada menangis. Mati anak kada menangis. Mati bini kada, mati mama menangis. Jadi ketika itu wahai ulama, wahai kiai, wahai guru, ulun murid pian, ulun melihat hal pian. Ketika pian mati anak pian kada menangis, mati bini pian kada menangis. Kemudian hari ini pian mati mama, mengapa pian menangis? Ujar sidin, zahabat jannati, hilang surgaku. Karena surga itu di mana andaknya? Di mama. Ya Allah, al jannah tahta aqdamil ummahat. Surga itu andaknya di bawah telapak kaki mama. Berarti punya hilang mama, hilang surga. Mudahan kita bakti lawan kuitan kita, amin ya Allah. Wabil walidaini ihsana, kita wajib bakti lawan kuitan. Wa in kana kapiraini, wa in kana pasikaini, wa in kana jahilaini. Sekalipun mama abah kita bungol, kafir, pasik, lawan kuitan wajib bakti. Mudahan paham insyaallah. Fala taqul lahuma uffin, jangan kata cih lawan kuitan. Mau muar kada boleh. Cih aja jangan, apalagi menampilin. Kada kana tuh aja nampilin kuitan. Nah, kada kana aja kupehnya melacong tuh aja. Kelakuan kada kana. Apalagi mama atau masya Allah 5 buting banyu nang keluar di sidin. 1 banyu tutuban. Banyu tutuban apa banyu? Banyu tutuban juga. 1. Yang kedua banyu darah, air darah apabila beranak mama pasti keluar darah. 2. 3. Air susu, mulai ada air susu. 4. Air awak, air keringat, cari duit, menggaduh seorang, milik seorang, memasakkan seorang. 5. Air mata sidin. Tengah malam berdua, ya Allah, anak ulun mudahan sehat panjang umur ya Allah. Sekali lagi ada 5 banyu nang keluar dari mama. Banyu tutuban, banyu darah, banyu susu, banyu keringat, yang terakhir banyu mata. Jangan ulah kuitan itu menangis sakit hati, ulahlah kuitan menangis sedih tangis gembira. Kemudian al-hikmah wan natijah ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan anak cucu kita soleh-solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh qasidana Mamadaya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana mamadaya wasi'al ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana mamadaya wasi'al karami ya Rabbi fam bibarakatihim wahdina bihurmatihim wa amit tariqatihim wa
minal fitani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.